dalam surga semuanya. Ahli neraka ka habéh tamong lam nuraka. Watée nyan Iblih lam nuraka jiceuramah. Pidato, lagée nyoe ateueh mimbar. Lagée nyoe ceuramah. Tapi nyoe kon Iblih. Nyoe payah tapeugah awai-awai. Nanti ka woe dah, kai woe teungku Iblih. Atau meunyoe nyan awak nyoe keuh han peulilé. Hai kan? Ya, ya. Nyoe kata-kata sambutan daripada Iblis ketika sampai lam neraka Allah. Ucapan ribuan terima kasih lôn kepada penduduk neraka bahwa kalian telah setia menemaniku di sini. Uroe nyoe terima kasih lôn bak awak-awak nyoe karena awak nyoe ka tem peungon lôn inoe. Dan lôn lakée meu'ah, oh kupakat uroe nyoe. Lakée meu'ah. Jadi watée nyoe ibu bapak dan bandum, ahli neraka walaupun dalam keadaan azab ketika itu mengambil kerikil neraka itu melempar Iblis. Dalam keadaan tu'uh cok batée Allah Iblis. Nyan tanyoe inan, nyong, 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 nyan tanyoe inan. Lôn pamaji inan cit tengok, hana teuntée nyoe. Bék tapike tanyoe ka tumpue ka di dalam syeuruga, ka lam teuntée, ha. Syekh Bersisa itu berapa alimnya? 600 orang murid beliau terbang di awan, wali Allah, gurunya para wali. Kalau Allah berkehendak beliau tak selamat, tetap tidak akan selamat. Peue na model-model tanyoe. Nyang deuh lewat inong gak ada keulileng. Ah, jurumi. Model-model tanyoe lah. Harap-harap beuseulamat ngon amal ngon ileumèe nyang teurimèe. Bio-bio lah. Bio-bio tu. Ha kan? Talakée bak Allah, bék tanyoe tamong nuraka. Talakée bék. Meunyoe oi nan ho tajak. Sikai pasti ju inan. Lempar nanti. Alhamdulillah. Sebab meunoe kakak ibu dan tuan ban bandum. Lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibatnya. Bandum, kelihatannya kecil, tapi betapa banyak ureuëng sakit até bak geutanyoe ngon sebab lidah geutanyoe. Seorang ibu meninggalkan anak-anaknya dengan sebab lidah. Seorang suami menceraikan istrinya dengan sebab lidah. Saboh keluarga nyoe hanco disebabkan oleh lidah. Saudara ngon saudara saling memutuh-putuh, itu pun disebabkan oleh lidah. Maka lidah nyoe, ibu bapak, bila pandai kita menjaganya, lidah nyoe akan menjadi sarana dan pondasi bagi geutanyoe singoh untuk sampai ke dalam, yaitu redhanya Allah, yaitu bertemu dengan surganya Allah. Bila tidak, maka lidah nyoe keuh yang akan mendorong kita, menjerumuskan kita sampai ke neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, maka ina saboh ungkapan geupeugah meunoe. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamatnya seorang manusia di dunia dan di akhirat nanti tergantung bagaimana cara dia menjaga lidahnya. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, yang kalian mungkin sering main di TikTok, jagalah ucapan kalian, jaga haba tanyoe, jaga tutoe tanyoe, tunjukkan bahwa kita adalah anak orang Aceh, yaitu tinggal di Seuramoe Meuka. Dak jeuet adé, kakak lôn tuan ban bandum. Nyang kakak-kakak teuga teumeunak bak TikTok, kak, ka jeuet kak piôh. Tanyoe han udeb sabe, tanyoe han sehat sabe. Yoh mantong umu geujok lé Allah Taala. Yoh mantong teuga geutanyoe. Yoh mantong ék mantong tapeugrak buet. Dak jeuet kakak lôn tuan ban bandum. Sadarlah, taubatlah kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana guna dan hana guna adék abang lôn tuan ban bandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena lidah nyoe, ya, salah saboh penjerumus tanyoe ke neraka Allah. Oleh karena demikian, kakak ibu, malam nyoe meunyoe na silap lidah, nyoe ka awai lôn tuan meulakée meu'ah. Alhamdulillah, ibu bapak ka neupeumeu'ah ulôn tuan. Dah lah ya. Kemudian yang kedua, anyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Ulang-ulang kaji. Sebab meunoe, mungkin lôn u Gampông Bayu nyoe ibu, nyoe kali pertama lôn keunoe. Boleh jadi kadang tak tertutup kemungkinan nyoe kali yang terakhir lôn hadir di depan ibu bapak malam nyoe. Boleh jadi. Walau demikian, na sebahagian daripada kakak-kakak lôn tuan, abang, adék, kadang na meulop-lop bak HP, na lewat kadang video-video lôn bak TikTok. Nyang peuék-peuék lé awak nyoe. Kadang na pernah awak nyoe nonton lôn bak YouTube. Ya kan? Malam nyoe hadir lôn keunoe. Kadang teuulang nyang dilée pernah lôn tuan sampaikan. Malam nyoe roh teuulang balek. Anggap mantong lah nyan untuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi di lôn tuan sendiri, nyang kedua bagi ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Jeuet meunan? Jeuet. Sebab meunoe kakak, nyang bak TikTok lôn kalon, nyang bak YouTube hantom lôn nonton. Mangkon hana mungkin lôn nonton lôn. Lôn nonton lôn, nyang lôn nonton nyan keu nyan lôn. Jadi kurang indah, tidak etis rasanya. Jadilah karena demikian, nyoe malam nyoe ibu bapak, nyoe ulang-ulang kaji jeuet tapeugah aju. Nyang keu lhée, nyoe le permintaan malam nyoe. Sampai tawoe untuk permintaan mantong. Nyang keu lhée, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe bahasa Aceh-Aceh Selatan. Jeuet? Wah, jeuet tawoe. Ilôn hana gak lôn tu'oh jeuet bahasa inoe. 16 tahun ka ibu bapak lôn jak-jak dakwah, kebiasaan lôn memakai bahasa Barsela, Barat Selatan. Ya, karena demikian, nyoe ka terbiasa ngon bahasa nyan. Apabila enteuk na sesuatu istilah nyang lôn sampaikan inoe nyang ibu bapak hana muphom, kadang bak kamoe ideh beda ngon nyang inoe, lôn peugah inoe, hana muphom. Nyoe lôn harap untuk ibu bapak peumuphom Islam, yaitu Aidil Adha. Jinoe nyoe ka tanyoe tatamong di dalam buleuen Zulhijjah, di mana saudara-saudara geutanyoe dalam buleuen nyoe meutuwah tuboh kakak ibu melaksanakan ibadah haji, memenuhi panggilan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu untuk menunaikan rukun Islam yang kelima, yaitu haji. Mudah-mudahan saudara tanyoe nyang ka meutuwah tuboh leupah u Tanoh Suci. Mudah-mudahan saudara geutanyoe nyang ka leupah keudeh abang lôn tuan ban bandum, tameudoa beuleupah geujak, beuleupah geuwoe dan membawa pulang haji yang mabrur, haji yang diterima oleh Allah. Peue kadang akak lôn tuan, abang lôn tuan malam nyoe, na nyang ka meutuwah tuboh kadang dipanggil tahun depan untuk melaksanakan haji, atau buleuen ukeue untuk melaksanakan umrah, sampai kita menemukan undangan daripada Allah yang mudah-mudahan nyoe teuk jeuet keu iéleumé, cuplikan kecil, jeuet keu reunungan biôk bagi geutanyoe untuk meniti atau melakukan ibadah, yaitu ibadah umrah ataupun haji di masa yang akan datang. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji adalah ibadah yang paling dicintai oleh Allah. Rasul itu pernah berkata, "Al-hajjul mabruru laisa jaza illal jannah." Haji yang mabrur tidak ada balasan lain di hadapan Allah terkecuali surganya Allah. Haji yang mabrur, haji yang geuteurimong lé Allah, umrah juga demikian, tidak ada balasan lain di hadapan Allah kecuali surga yang akan menanti orang yang mendapatkan haji mabrur ketika hidup di dunia nyoe. Ayo Bapak ya. Kemudian dalam tanyoe melaksanakan ibadah haji. Nyoe abang tuan ban bandum, abang kakak. Nyoe kadang buleuen ukeue jak umrah, buleuen ukeue nyoe singoh beurangkat u Tanoh Suci. Perlu kita sadari bahwa untuk berangkat ke Tanah Suci tidak cukup modal tanyoe cuman sebagai sebatas uang. Han sép modal tanyoe bang kakak lôn tuan ban bandum untuk daftar umrah, kemudian na beulanja jak, tak cukup. Pakon? Karena na sesuatu yang lebih penting yang kita persiapkan sigohlom tanyoe beurangkat u Tanoh Suci, dan inoe di gampông musti kita menempanya dengan baik. Toh, yaitu kesabaran. Nyoe kakak-kakak, bang-abang, dan mudah-mudahan tanyoe nyang gohlom daftar umrah, tanyoe nyang gohlom reuncana umrah, nyoe geubi lé Allah Taala, ibu bapak tuan ban bandum, beuteubuka hati, leupah tanyoe jak u Tanoh Suci singoh. Amin ya rabbal alamin. Sebab ibadah haji nyoe ibu bapak yo, kita pakai tiga unsur. Ibadah haji bisa dikatakan itu ibadah badaniyah. Ibadah haji dan umrah bisa dikatakan ibadah maliyah. Ibadah haji dan umrah juga bisa dikatakan ibadah qalbiyah. Nyoe tiga nyoe meugumpôi nyoe. Badaniyah, maliyah, qalbiyah, meusaho bak ureuëng jak u Tanoh Suci. Meusaho. Bila kurang salah satu daripada tiga ini, maka mungkin kemungkinan besar tanyoe han leupah jak u Tanoh Suci. Lé nyoe, harta kita butuhkan. Harta tapeureulée untuk daftar, untuk beulanja. Sehat tubuh juga dibutuhkan untuk melakukan rukun daripada haji dan umrah. Dalam perjalanan, kemudian niet hati juga dibutuhkan. Nyoe abang tuan bandum kakak lé nyoe. Sebab, meunyoe hareuta tanyoe hana, badan sehat, niet até tanyoe na, han leupah tanyoe keudeh. Betapa banyak tanyoe kakak yang tidak diberikan harta oleh Allah. Rencana kita luar biasa. Teukalon bak TV-TV, teukalon bak HP, awak nyoe teungoh-teungoh tawaf. Kadang-kadang teurok ie mata walau kon u luwa, kadang u dalam kakak. Ya Allah, pajan trok lôn u Ka'bah, pajan trok lôn ya Allah, yaitu bak teumpat Droeneuh nyang paleng mulia, bak teumpat neujak ibadah kamoe nyang paleng mulia ya Allah. Pakon? Karena kurang satu, yaitu maliyah, harta. Banyak tanyoe nyang ingin ke Tanah Suci, berencana ke Tanah Suci, namun harta tak ada. Sehat na, keinginan batin na. Na seubahagian tanyoe abang, hidup bergelimangan harta. Kemauan batin mau, teulat. Kemudian sehat tuboh tanyoe hana. Contoh, toh, bak saudara-saudara tanyoe nyang ka geubri ujian lé Allah Taala, keunong, nyoe lakée meu'ah kak ibu, keunong peunyakét stroke. Harta kadang na, kemauan batin luar biasa. Di ketika ingin berangkat, ternyata tubuh badan tak mendukung ketika itu. Nyang keulhèe, yaitu kadang-kadang tanyoe udép nyoe abang lôn tuan ban bandum. Harta tanyoe na, sehat tanyoe na, tapi keinginan batin tanyoe hana. Nyoe ramé tanyoe, bang. Betapa banyak kita orang kaya di kampung halaman ini belum sampai ke Tanah Suci. Takalon hareuta na, kemudian lheueh nyan, sehat badan, tapi kemauan batin hana. U Malaysia bolak-balik, u Jakarta woe-woe jak, u Thailand bolak-balik, tapi u Tanoh Suci mereka tak sampai. Kenapa? Karena tak Allah tanamkan dalam batin mereka untuk cinta dan berkeinginan untuk jak u Tanoh Suci. Tanyoe bang malam nyoe, bak abang lôn tuan kakak-kakak nyang na geujok harta lé Allah Taala biu, sehat tuboh tanyoe, kemudian hati ka na, meunyoe na péng bang, daftar, daftar ju, daftar ju. Ngon soe mantong jeuet jak, asai nyaman tanyoe. Dan ketika ka daftar, ketika tanyoe keuneuk beurangkat, persiapkan sabar yang luar biasa di kampung halaman ini. Keupeue? Agar sempurna ibadah haji ataupun umrah kita di sana nantinya. Sebab meunoe. Nyoe biôk ilée kak yo. Ilong gohlom leupah cit keudeh. Ibu-ibu na hawa jak keudeh? Lôn hawa cit. Hawa cit lôn. Man gohlom leupah. Pajan leupah teungku hana tu'oh yo. Teungoh keudeh jak. Pokok jih sigohlom jak takheun ju ilée. Untuk tapeuingat droe keudroe tanyoe. Nyoe kupeuingat keu lôn nyoe. Meunyoe ék awak nyoe deungoe, deungoe hai woe ju keu nyan. Nyoe tapeuingat droe. Nyang pertama, di ketika sampai tanyoe u Tanoh Suci singoh kakak ibu, soe teupeue kadang. Hai kan? Soe teupeue. Ditinggai tanyoe lé jamaah, lé anggota tanyoe kadang. Ataukah ketua travel kadang hana ipeuduli tanyoe trok keudeh? Ataukah, hai kan? Mutawif kadang ditinggai tanyoe bak saboh teumpat nyang tanyoe han tatupat hotel bak watée nyan. Inoe keuh peran sabar nyang luar biasa, mesti, mesti kita tanamkan di batin kita. Bék tateumeunak trok keudeh, bang. Bék singoh teuka tawoe u gampông tapeugah-peugah bak ureuëng nyang jak bak tanyoe. Nyang ngon sinyan bék kajak, lôn tinggai-tinggai deh. Bék, peuteun. Ilôn ditinggai bak sagoe nyoe dua uroe dua malam inan hana jak cok. Nyoe ka mulai teubiet bahasa Aceh Selatan, boh. Nyoe ka mulai teubiet. Dua uroe dua malam lôn inan hana soe jak kalon. Padahai lôn péng lôn peuteubiet VIP 35 juta cash, hana mutang. Tapi saya diterlantarkan di sana, kalian yang ingin umrah, jangan ikut dengannya. Bék, bék. Pakon? Di ketika terjadi sesuatu di sana terhadap diri kita, kembalikan kesalahan itu kepada diri kita sendiri. Watée tanyoe ditinggai kadang lé mutawif, tanyoe ditinggai kadang lé ureuëng nyang tukang mé tanyoe ideh kakak, hana muho hotel. Mungkin bang watée di gampông pernah tatinggai inong tanyoe. Kadang watée di gampông pernah takubah lakoe tanyoe. Tagusuk dada. Allah, Tuhanku, ka itinggai ku, ya Allah. Mungkin kadang dilée gampông na kutinggai lakoe lôn, ya Allah. Bukankah lôn hadir keunoe, ya Allah, ingin membersihkan dosa dan kesalahan yang pernah lôn peubuet di gampông, ya Allah? Mungkin kadang-kadang lôn tinggai gob ideh, maka jih gob itinggai lôn inoe. Saba ju inan, peuteun-peuteun. Hana peue tapajoh Teungku, pajoh peue-peue nyang na. Cit hana sapeue Teungku, ie zam-zam jieb. Hai tajieb lé Teungku, jieb ju ilée. Meunan jih, peuteun-peuteun. Jangan membongkar aib saudara kita di sana. Trok tanyoe bak hotel. Ketika ramé-ramé, tanyoe kan jak umrah, ramé-ramé saboh kamar kan. Satu kamar itu kan ramé-ramé, kalau perempuan-perempuan semuanya kan, ramé-ramé kita itu. Na nyang limong, na nyang nam. Nyan trok lam hotel batée mupat inan. Ika pernah keuteupeu. Peue meuci? Nyati jih bunoe ko di tawah mubalik ijak. An nadeuh kalon Ka'bah, anco dak buet. Nyoe kana ureueng sambong ikeue nyan teuk. Meunyoe jih wajar lagée nyan, na tagok na jeuet ikalon di gampông. Tanyoe tajak ibadah kon untuk takheun-kheun keu gob keudeh. Peuteun. Nyoe jaga beugöt kakak. Jangan kalian menjelek-jelekkan. Nyoe kon masalah ilôn. Oh, nyoe Teungku, meunyoe hana jeuet tapeugöt gob tu travel, Teungku na travel. Lôn hana travel. Tapi lôn keuneuk kupeugah nyoe keupeue? Supaya abang lôn peugah nyoe ka ibu tuan baru, agar terjaga kemurnian umrah dan haji kita. Nyang meunan. Ya. Kadang di teungoh mangat tatawaf-tawaf, itanyoe tatawaf kon tatawaf, itanyoe kon hanjeuet sapeue. Nyang jeuet Rabbana atina, keu ngon Rabbana ju tatawaf. Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atina fid. Ngon nyan aju, nyan nyang jeuet, nyan nyang jeuet itanyoe. Oh, na ijok buku panduan Teungku, buku hana jeuet tabaca. Keu mak-mak dong. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, Rabbana atina fid dunya, tatawaf tujoh-tujoh, Rabbana atina fid dunya. Tatawaf. Teungoh mangat tatawaf, igilo aki tanyoe lé Arab Badui nyan. Induk aki, nyang aki nyan, paih ceumeukam tang nyan. Kucupup mak lileh-lileh. Ban takalon umak keupeue inong ka gilo hana pareuen. Nyoe kiban, bék tajak teunak ureueng gilo. Bék tajak peugah buta kah. Hana kalon aki yuk. Bék. Kiban cit, kembalikan kesalahan orang itu terhadap diri kita sendiri. Kalau ingin selamat, kalau ingin tenang batin. Kupeup igilo sigoe umak, entang nyoe igilo go. Entang nyang laén. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe igilo lôn inoe kadang mungkin pernah kugilo aki gob ateueh gampông ilée. Bukankah lôn trok keunoe untuk membersihkan dosa dan kesalahan nyang kana nyang lôn peubuet di gampông, ya Allah? Jak ju biuk-biuk, jak ju biuk. Kalon-kalon cit keunan sakét that, ya Allah, sakét that, ya Allah. Jak ju biuk. Tawaf. Terkadang abang lôn tuan saboh masa singoh di keutika tanyoe teungoh com Hajarul Aswad. Kadang terlalu lama atau teupeu kadang meutuwah muka tanyoe, meutuwah idong tanyoe teumeucom com Hajarul Aswad, karena orang yang datang ke sana tak semuanya dapat mencium Hajarul Aswad. Nah, nyang beudang keucup dari jiôh dong. Tajak keunan cayée tanyoe. Tanyoe ubeuet, inan ubé-bé raya ureueng. Tajak keunan igilo abéh. Ha, keudari jiôh. Na kadang seubahagian tanyoe nyang meutuwah tuboh adak beuubeuet leupah tanyoe keunan. Teungoh tacom Hajarul Aswad, agak lama sedikit, itulak ulée tanyoe. Meungantok idong ngon batée. Ma idong lawan batée? Kupup ikheun, tap ikheun, umak. Bék tajak dot. Bék tajak peugah keu ureueng tulak ulée tanyoe. Na katutoe kah, na katutoe kah, na katutoe kah. Nyoe toe gampông, ya, oi, hana ideh. Jabatan kita di kampung tak kita bawa ke sana. Kekayaan tanyoe di gampông hana tamé keudeh, tanyoe tawaf ngon ibu bapak, posisi tanyoe inan sama. Han tatusoe toh nyang kaya, toh nyang gasien inan. Han tatusoe soe peujabat, soe ureueng masyarakat inan. Posisi kita sama, dibungkus dengan kain yang sama, membaca dengan bacaan yang sama, mengelilingi tempat yang sama. Posisi kita di sana itu sama. Kalau kita bisa mengambil iktibar, nyoe keuh nyoe gambaran di ketika kita sampai di padang mahsyar nantinya. Hana beda tanyoe kakak. Nyoe gambaran cit bagi geutanyoe untuk yang menyadarkan diri kita bahwa ketika status sosial kita sampai di tempat itu, terlepas semuanya. Gadoh. Hana toke nan di Arab. Meunyoe ka trok keunan, hana toke sawét, hana toke nyoe, hana toke jih. Hana panglima nyoe, hana panglima jih, hana pangkat nyoe, hana pangkat jih, bupati sekalipun yang datang ke sana tetap melakukan sama yang dilakukan oleh rakyat yang dipimpin di kampung halamannya. Nyoe gambaran kakak abang lôn tuan ban bandum. Saboh masa singoh tanyoe akan melaksanakan atau mengalami hal yang serupa. Pat ketika sampai di padang mahsyar. Di padang mahsyar tak memandang status sosial. Inan geutanyoe, muka tanyoe wateuh mandum. Nyoe agak teugang biôk boh, mangat peugah tawoe. Tanyoe wateuh mantong sijeungkai di ateueh ulée bumi dari perak diganti oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, ya Karim. Utak tanyoe ju watée nyan tapak gaki tanyoe lilée. Soe tulông tanyoe watée nyan? Awak laén lagée nyan cit. Lôn na lakoe lôn tukang tulông Teungku, ka lheueh janji kamoe seuhidup seumati watée di donya dilée. Peugah singoh meunyoe teukeudi kah sakét kahôi lôn, mapeue tahôi lakoe, iji pih lagée nyan. Bang tulông lôn, bang gaki lôn lilée. Kheun lé lakoe tanyoe ka kalon gaki lôn. Iji pih lilée cit, igoe nyan pih lilée cit. Oleh karena demikian kakak ibu lôn tuan bandum, lôn tuan ban bandum, ya. Maka nyoe gambaran. Di ketika kadang ditulak ulée tanyoe, keunong kadang bak batée Hajarul Aswad, bék tateunak. Peucit, beuwoe kesalahan nyang kepada diri pribadi kita sendiri. Ya Allah, mungkin kadang di gampông pernah kupéh ulée gob. Kadang di gampông ilée pernah kutampa gob nyang hana hak lôn tampa. Kadang di gampông ilée pernah kujeuntet ulée aneuëk miet nyang hana hak lôn tukang jeuntet. Maka jih inoe ipéh ulée lôn lé ureuëng, ya Allah. Bukankah saya datang ke sini untuk membersihkan dosa dan kesalahan yang pernah lôn peubuet? Puwoe kesalahan nyan bak diri pribadi kita sendiri. Kemudian, nyoe keu sering, nyoe sering-sering lagée nyan ibu bapak. Kadang tanyoe eunteuk kon, watée trok di Arab nyan kon na keuneuk reuncana woe, kon na tapuwoe oleh-oleh. Tapuwoe ridak nyoe jaja nyoe. Nyoe jaja nyoe, jaja nyoe. Nyoe peue nan inoe? Peue nan inoe? Ridak, ridak. Ridak peue surban? Ridak. Nyoe kon tabloe nyoe eunteuk umpadi ôn idéh nyoe cit ka na niet até tanyoe bakso tajok. Nan teuk boh tasbih, nan teuk meusikilo tabloe, bak meukilo ju idéh. Nyoe cit ka na niet nyoe meutasbih, nyoe keu makcik, nyoe sineuk keu yahwa, nyoe sineuk keu nek, nyoe sineuk keu apak, nyoe sineuk keu makcik, nyoe sineuk keu makwa, nyoe sineuk. Nyoe cit ka na lam até tanyoe. Nyoe lagée nyan cit. Nyoe eunteuk kujok bak teungku nyoe siôn, kujok bak teungku nyoe siôn, kujok bak abu nyoe siôn, kujok bak abati siôn, kujok bak nyoe siôn supaya beurkah. Nyoe nyang siôn nyang lagak, oh, kujok keu teungku nyoe, kadang ié item jeuet keu meuleuntée lôn singoh. Ha, cit ka na, kan? Nyoe lagak tajok eunteuk kon ka item ngon tanyoe. Ka na, ka lheueh tapacking, ciriek kuneng nyan cit ka na bak tanyoe inan, kemudian glah ubeut-ubeut nyan cit ka na ngon tajok gob imon zam-zam eunteuk watée trok jak peusijuek tanyoe. Inoe na jak peusijuek-peusijuek ureuëng woe umrah ngon haji? Na, hana? Oh, sama cit. Dih na cit. Eunteuk kon na ijok ié zam-zam nyang bibiu sapo kan? Lam glah nyan, glah ubeut nyan. Teutajép lé, oh, ié lé kon. Hana meunyum pih. Nyang keu glah nyan. Sabab imon zam-zam nyan cit keu ubat jih, kon untuk keu troe. Meunyoe keuneuk troe, jép imon. Dayah nyang ka na tapacking lam ransel tanyoe, keutika tamé u luwa, silap tanyoe biôk, gadôh tas tanyoe watée nyan. Gadôh ransel tanyoe. Nyoe bék tateumeunak-teumeunak aju inan. Bék tapeugah bahwa, "Oh, di Arab na cit pancuri, di Arab brok cit akai ureuëng." Bék. Kembalikan kesalahan itu kepada diri pribadi kita sendiri. Tanyong bak lakoe tanyoe beugét-gét, "Ayah, tah tanyoe pat, bak kah bunoe?" "Nali, gadoh." "Pakon gadoh, buta kah, macam itu gajah guda, lalée kah, nyoe péng hana lé, ngon peue tabloe, meunyoe teukeudi gob jak bak kalon tanyoe teungoh, peue tajok?" Tapeugah bak lakoe tanyoe, "Bang, jangan marah, Bang. Apapun yang terjadi di tanah suci nyoe, Bang, ka awai tapeubuet di gampông, Bang. Gadoh ata tanyoe jinoe kadang pernah tacok ata gob di gampông." Inong keu lakoe tanyoe mengaku. "Oh, jiak kaméng tijih uroe nyan lôn nyang cok." Tanyoe kon mengaku cit, nyang rantang di rumoh nam padit boh ha ku ata tanyoe, Bang. Tabak meunasah rupa nyan. Buka ju biu. Angkeu meunyoe tanyoe tajak keudeh berarti kon untuk membersihkan dosa dan kesalahan yang tapeubuet. Reda mantong, Bang, reda mantong, Bang. Ketika sampai ke kampung halaman, na ureuëng peusijuek tanyoe, na ureuëng jak kalon tanyoe, jangan sekali-kali kita ketika itu Mengkhabarkan, memberitahukan apa yang terjadi bak tanyoe di Tanoh Suci. Pakon? Di ketika tabite sesuatu yang buruk terjadi di Tanoh Suci, bak watée nyan ibu bapak, itu sama artinya kita menepuk air di dulang, terpercik ke muka sendiri, meludah ke atas, nyang rhot bak muka tanyoe, nyoe sama arti kita membuka aib kita sendiri. Bék peugah-peugah. Walaupun ka gadôh tanyoe. Trok keunan ureuëng bak peusijuek, "Makcik, hana boh-boh tasbih ha meusineuk." Kon kuat mita tasbih keudeh. Kuat ibadat. Kon oleh-oleh. Kon oleh-oleh kuat mita kuat ibadat. Padahai ka gadôh. Kon han tabloe. Bék peugah gadôh. Kalau orang yang mengerti ketika itu, deuh. Hana lé kubuduek bak sagoe nang gadôh. Ya rab na cit awak ceumucu padahai. Igob nyang muphom teuingat nyang ka tacok ata gob hai cok ata nyan. Nyoe ujong. Makanya ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, teukeudi leupah tanyoe keudeh singoh, teukeudi trok tanyoe keudeh, jaga dan bawa sabar sebanyak-banyaknya. Kalau bisa, sabar tanyoe nyang tamé nyoe bang, beusadub lagée sabar sidroe lakoe nyang ureuëng inong teungoh meungandong. Nyoe adék-adék lôn nyang ureuëng inong teungoh meungandong dek, kalian musti sabar. Kamoe ngon Teungku Husni ka lahé. Hana payah sabar lé. Nyoe nyang teungoh-teungoh meungandong. Kenapa kita harus sabar suami yang istri sedang mengandung? Pakon, keupeue? Karena nyoe dek, meunyoe teukeudi tanyoe hana sabar awak inong teungoh meungandong, na sidroe ureuëng inong kadang kebanyakan perempuan tertalak ketika itu, ketika suami tak sabar dan tak mengerti. Sebab meunoe, ureuëng inong nyang teungoh meungandong nyan adék le ék minyeuk ih. Nyang hana-hana tapike, na ipike jih. Nyang hana teujalok lam pikeran tanyoe, na teujalok lam pikeran jih. Na saboh-saboh masa kadang ureuëng inong meungandong nyoe jih adék, nyoe untuk latih sabar kalian. Na kadang-kadang saboh masa ureuëng inong teungoh meungandong nyoe jih masa-masa jih benci jih keu tanyoe lakoe. Kalon nyoe lakoe, beu-beu até. Ya kan? Teuwoe keunan, taéh lam gamba, tamong lam gamba, kemudian lé nyan ikheun bak tanyoe, "Bék inoe éh, bem, beu-beu até gob." Nyoe watée lagée nyoe meunyoe tanyoe hana sabar, kon habéh. Peue bée gob, bée kah mangat that. Kon lagée nyan? Ini bukan kemauan istri kita, ini kemauan daripada janin yang sedang dikandung oleh istri kita itu sendiri. Maka tanyoe sidroe lakoe, di ketika peurumoh lagée nyoe, di ketika awak inong tanyoe lagée nyoe, maka cok inisiatif beurangkat tanyoe ho laén. Bék éh inoe, hai ku éh, beu-beu até lôn, laén that bék. Jak bak keudè mita ju bak nyamok kapi nyan saboh, saboh nyan, saboh karton, saboh kotak nyan. Ha, éh ju bak dapu tanyoe. Meudua buleuen. Reb ata nyan. Agak-agak 2 buleuen. Bak beuo kalon tanyoe, meunoe jadi nyoe. Itanyoe kadang-kadang nyang ilap tanyoe kon bée tanyoe beu-beu até, bée gob jeuet. Mako hanco dak buet na. Bée gob jeuet, bée tanyoe. Bée tanyoe ka han jeuet. Na nyang saboh-saboh masa kadang-kadang ureuëng inong nyoe jih bawaan di meulakée kadang sesuatu nyang hana mungken tamita. Ilôn neumita kon mangat tak babah lôn jinoe ya, neumita hawa tak lôn boh kurma. Meunyoe buleuen pat tamita boh kurma, ya Allah, ya Tuhanku. Meudiarab hana boh kurma. Nyan keu tamita bak Indo-Indomaret, bak mini-minimarket, bak mall-mall nyang na ya. Nyan mita bang kakak teman bandum bék singoh ka bang meurujoh-rujoh i babah. Menghadapi seorang istri yang sedang mengandung, suaminya mesti sabar, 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 dan sesabar-sabarnya. Kalau tidak, anco awak inong tanyoe. Kalau tateunak inong tanyoe watée nyan, hana peue-peue, tapi efek sampingnya ketika aneuk tanyoe lahé singoh batat tungang. Meujahanam akai. Ya. Ya, maka ibu bapak mandum yang diberikan, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, seseorang yang datang ke tanah suci, bawa sabar sebanyak-banyaknya. Kemudian, nyoe untuk mengintrospeksi diri kita sendiri malam nyoe. Nyoe untuk sebab nyoe kaitan jih ngon ibadah ngon uroe raya Aidil Adha. Nyoe. Orang yang melakukan ibadah itu boleh jadi panggilan atau seruan orang yang melakukan ibadah apapun bentuknya. Seseorang yang melakukan taat kepada Allah itu ada dua seruan. Boleh jadi taat itu, boleh jadi amalan itu seruan daripada malaikat, boleh jadi seruan itu daripada syaitan laknatillah alaih. Sebab Iblih bang nyoe beugét-gét dah bang, beugét-gét dah beuhati-hati tanyoe. Sebab syaitan nyoe jih di ketika han ék diyue tanyoe bak buet gagal dia memerintahkan kita kepada melakukan keburukan, maka dia akan memerintahkan kita melakukan kebaikan. Cit meunan jih syaitan. Nyoe itam tanyoe umpama jih. Bèk kaseumayang, bèk kaseumayang. Mapeue kaseumayang lé, kah muda mantong, nyoe sigoe-goe kaseumayang, sigoe-goe tan, sigoe-goe seumayang, sigoe-goe tan. Nyoe ngon saban kapuayang-puayang Tuhan lagèe nyan daripada sigoe-goe na, sigoe-goe tan, gèt bèk ju ka teuntèe, tak hana. Nyoe bayang tanyoe lagèe nyan. Keuneuk mulai seumayang Allahu Akbar atau na reuncana kuseumayang, kuseumayang. Tapi ibalah lé até yang disebut dengan khatir. Khatir itu goresan halus yang terdapat dalam jiwa manusia, bisikan daripada syaitan itu sendiri. Nah, jih tak keuneuk seumayang. Tanyoe hana seumayang, bang. Na reuncana keuneuk seumayang. Tapi dikhatir oleh até tanyoe, tergaris lam até tanyoe watèe nyan. Hana guna lôn seumayang, ya Allah, lôn mantong galak meu'en seulot, lôn seumayang. Untuk seulot, oh, seumayang, oh, sama ngon tapuayang Tuhan jih nah. Jadi jinoe daripada taseumayang, kita meu'en ju seulot ilèe, ka tuha-tuha biuk singoh baru taseumayang. Nyoe, nyoe, bang, nyoe tu nyoe soe yue lagèe nyoe. Syaitan. Maka meuulang-ulang sampaikan pat mantong lôn dakwah lôn peugah ibu bapak meuulang-ulang. Di ketika na lam hati tanyoe berkeinginan untuk seumayang, sadarilah abang lôn tuan ban bandum, ketika itu Allah sedang sayang kepadamu. Terima kasih sayang Allah nyan. Seumayang ju. Man seulot teungku, seulot-seulot ju. Nyoe adék-adék lôn tuan mandum malam nyoe, nyoe dak jeuet dek, ka jeuet piôh meu'en seulot dek. Peulom awak nyoe nyang golom-golom meukawen. Nyoe beuingat nyan. Awak nyoe nyang golom-golom meukawen hana peukarat dah meu'en seulot. Meuh padit di manyam. Peuet. Kali 20. Han teusuet buroe teuôt dan mita péng. 40 juta singoh. Nyan untuk keu jeulamé 40. Laén pesta. Nyoe adék-adék nyang golom meukawen, peusapat péng awak nyoe, bèk meu'en seulot. Kadang meunang teungku, singoh meunyoe meunang ngon péng seulot meukawen. Meunyoe ngon péng seulot tameukawen, lahé aneuk. Ha. Payah tadidik. Piôh ju. Hana bisa lôn piôh teungku, kiban cara tapiôh teungku, sampôh aplikasi. Kali lôn sampôh teungku, lôn download lom. Sampôh sigoe teuk. Ka lhèe goe kusampôh teungku, teudownload. Cok HP pok bintéh. Pakai HP tiet-tiet. HP tiet-tiet nyan peue? Nyan HP Nokia ubit, HP Samsung ubit nyan. Peue dapat seulot, mudah seulot lah nyan. Isi lagèe nyan isi. Itu caranya. Duek gob peuingat adék nyang leubeh mangat taingat keudroe. Jangan kalian menyusahkan orang tua kalian. Dari kecil tapeuhabéh ata ayah tanyoe. Dari kecil tapeuhabéh ata mak tanyoe. Tameukawen tayue peubloe lom leumo ayah tanyoe. Ijeuet brok dak akai bak kah. Hancô dak gob buet bak kah. Beusayang tanyoe keu ureueng chik. Ureueng chik kon tanyoe dong. Memang, memang. Aneuk nyoe bagi kamoe ureueng tuha segala-galanya. Di ketika aneuk kamoe, kamoe umu, na ka 30 watèe gohlom reuncana meukawen, kamoe hana kamoe mangat teungeut malam. Meupikiran kamoe. Mak, nyan aneuk tanyoe nyang tuha hana reuncana. Oh, kan ai peugah-peugah ada, cuba ka tanyong aja. Kamoe nyoe teukeudi na tapeubloe leumo-leumo, tapeubloe tanoh-tanoh nyang meusikrek, keudeh untuk meukawen nyang bèk meupayeuk-payeuk, meutapih-tapih gampông. Dilèe-lèe ting jih ka dua boh sapoe aneuk jih meukawen gohlom nyoe tuha, teungoh hana thon asu lé teungoh. Kadang kamoe berusaha, tapi tanyoe aneuk beuna akai. Tamah siteungoh wajar, meunyoe mandum nyoe nyang kureueng aja. Nyoe adék-adék lôn. Jangan. Oh, kamoe teungku kon lôn teungku ka lheueh janji teungku. Adak hana péng itong lôn lé awak inong lôn teungku, kamoe ka lheueh janji sehidup semati. Ananya. Kamoe cinta teungku. Cinta peue meunyoe ka deuk teungoh peue cinta? Kon kompor gas ipeuék até tanyoe. Hana bisa. Peue meulai teungku kon ilôn kon cit kaji, ka lheueh janji kamoe teungku kon kami akan sehidup semati, kami tak butuh harta, ka lheueh peugah bak lôn. Saya bang tak butuh uang abang bang, yang saya butuhkan abang. Nyoe mandum nyang ka lheueh meukawen lagèe nyan kon nyan lé. Jinoe cit kalon. Tanyoe agam dek meunyoe hana péng. Nyoe ibu-ibu meunyoe hana péng lakoe, seunang awak nyoe. Beumangat até awak nyoe. Pakon? Kalau lakoe le péng, lakoe tanyoe le péng, meunyoe hana ingat-ingat, dia akan berpaling ke lain hati. Pakai skincare, hancô awak nyoe. Ya kan? Nyoe lakée meu'ah. Nyang le meunyeleweng lakoe nyoe, lakoe nyang kaya peue lakoe gasien? Nyang kaya. Nyang gasien soe peue meunyeleweng, soe nafsu. Meupayeuk-payeuk, meupayeuk-payeuk. Soe nafsu. Maka berbahagialah kakak kalian mendapatkan suami yang miskin. Pakon? Mutlak até awak nyoe hana soe nafsu. Meunyoe lakoe kaya iteubiet, umpama lakoe nyoe na péng pakai moto, iteubiet dari lam rumoh, geuteubiet dari lam rumoh. Beungoh, teungoh malam gohlom iwoe, nyan hana mangat até lé nyoe. Pat meusangkot kadang, pat meusangkot kadang. Ya kan? Tapi meunyoe lakoe tanyoe hana, kalau suami kita memang orang miskin, hana sapeue na, beungoh iteubiet. Geuteubiet, beungoh singoh gohlom geuwoe, slow tanyoe. Hanjeuet keu pikiran tanyoe. Cuman, nyoe abang-abang, adik-adik, walau demikian, bila kita seorang suami tak mempunyai uang, kon tanyoe menyeleweng, inong tanyoe teuma tinggai tanyoe. Nyoe nyang hanco biôh. Betapa banyak suami-suami yang memang kere-kere nyoe ditinggai lé peurumoh. Kenapa? Karena terbeban, karena beban hidup. Nyoe kakak dua mandum. Di ketika suami kalian tak mempunyai uang, jangan bosan kalian dengan suami kalian. Na peugah nak keu lakoe gob, lakoe tanyoe nyang na bak lakoe gob, na bak lakoe tanyoe. Peue nyang jeuet lakoe gob, jeuet lakoe tanyoe. Jak u blang, jak u blang jeuet cit jih. Na peugah ra. Ka hanco dak lakoe lôn, gu, hanco, gu. Bulée idong ka meutipuk, misé ka tineuk sahôt. Eh, dengar dulu ni, dengar. Hanco kamoe karena awak nyoe, nyoe teupeue. Yoh gohlom kamoe meukawen ngon awak nyoe, ganteng kamoe, ganteng. Meusebeng. Lheueh meukawen ngon awak nyoe, lahé aneuk bak kamoe, peutimang awak nyoe, kamoe peutimang awak nyoe. Peue mantong kamoe peubuet asalkan kalian bisa bahagia. Han kamoe peuduli hanco tapak gaki. Han kamoe peuduli hanco tapak jaroe. Nyang pokok awak nyoe bisa hidup bahagia. Jadi hargai perjuangan kami sebagai suami kalian. Adak beuhanco-hanco, nyang keunyan lakoe tanyoe. Terima apa adanya. Nyoe keuh nyoe, bagian daripada makna qasidah yang terakhir tadi, menerima takdir daripada Allah. Ya. Angkai woe inoe teuk, ka teungeut lakoe. Ci ujoe awak nyoe kalon ateueh lakoe, ah. Ka teungeut lakoe, ujoe kalon, ujoe kalon. Peutot ju muka nyoe bak lakoe, peutot. Ujoe kalon, na lagée hi ureuëng lom. Ujoe kalon. Ancu lakoe nyoe ka. Orang yang tidak sedarah dengan kita, kakak, dia bukan anak kandung daripada ibu kita. Kon syedara tanyoe, kon bang kandung tanyoe. Tapi mati-matian mereka berjuang itu tak lainlah suami kalian karena sayang mereka kepada kalian. Kayaknya adik-adik lôn tuan bandum. Jadilah suami yang na raseuki deh, berusaha. Kalau sekarang kalian suka main slot, ancu kehidupan awak nyoe singoh di masa yang akan datang. Bak dalil lagée nyan ilée. Bak adat. Maka ibek, tinggai ju. Sebab meunyoe tanyoe hana péng, tinggai lé peurumoh. Tanyoe hana tinggai jih, mudah tinggai jih, hana laén. Nyan pih item nyoe tanyoe, mau laén cah item. Man teuk awak nyan tinggai tanyoe supaya bék tinggai kiban teungku beuna péng. Beuna péng oh kiban teungku beukaya ta. Ijih na péng nyoe bang yo adek, ijih na péng nyoe. Peue nyang peureulée na ngon peue tabloe. Lahé aneuk na ngon tagantoe pampers. Nyan dari jih. Peureulée pajoh bu cot uroe dah hana teumom bu breuh na di rumoh. Uroe raya dah hana tagantoe mak ayah aneuk na. Dah hana nyang lagak untuk mak ai bak serba 35 na tamé. Ka jeuet. Serba 35 itu kan cantik-cantik. Jilbab lagak inan. Bajée lagak. Mana trép dah pakai? Anda masih lagak. Nah. Oh, Teungku, uang itu bukan segala-galanya, Teungku. Betul. Tapi perlu kita garis bawahi, Uang itu bukan segala-galanya, tapi segala-galanya kehidupan di dunia ini kita jalankan mesti dengan uang. Tajak u meunasah seumayang maghrib jamaah pakai péng. Mangkeupeu péng Teungku? Bloe bajée, bloe iliweue. Meunyoe hana bajée, hana iliweue, bulat tadong inan, seulamat. Trok ju tanyoe ka maghrib, trok ju keunan imum je ka lheueh angkat takbir, tanyoe ilikot imum na Allah. Bulat, bulat. Rukuk imum, rukuk tanyoe, sujud imum, sujud tanyoe. Lewat Pak Keuchik. Kalon lé Pak Keuchik, mak ancu dak kau. Telepon Pak Keuchik ketua pemuda, "Pak inoe, di rumoh Pak Keuchik. Pakat anggota meupeuet droe, talon keudua kak miet, bak meunasah. Gét tailap kah?" Han seulamat tanyoe deh. Butuh kita uang. Peureulée keu péng wajar, mabök keu péng nyoe nyang hana wajar. Nyan jih, peue mantong péng. Tanyoe bang adék hana bisa lé udeb keluar daripada siklus ini. Tanyoe ka terperangkap inoe, terperangkap di sana. Maka oleh karena demikian, abang adék lôn tuan bandum, berusahalah sebaik mungkin agar kalian bisa mencari uang, agar awaknyoe bisa umpama jih untuk supaya awaknyoe untuk bisa tenang di kemudian hari. Ileumé beuna. Péng, ileumé beuna. Dua nyoe beuna. Keupeue? Meunyoe tanyoe na ileumé na ngon peue tadidik inong tanyoe. Meunyoe tanyoe na ileumé kontrol tanyoe di keutika mupake ngon inong tanyoe. Sabab nyoe kok nyoe apa lakée meuah, bunoe lakée meuah oh. Pakon tanyoe kadang roh tateumupuk, tateumampa, kemudian tamusoh-soh lam rumoh tangga nyoe pakon? Karena tak didasari oleh ilmu pengetahuan. Bék awaknyoe pike awaknyoe ntoe nyang mupake lam rumoh kamoe teungku-teungku mupake cit. Tapi mupake kamoe beda, mupake slow na ni. Na kamoe style. Teumeunak-teumeunak style. Hana karu ban saboh nyan. Sabab pakon? Na geutitip hana lé meubiôk, kadang secuil, sekecil debu kadang na ileumé geutitip lé Allah Taala biôk. Kemudian yang kedua, malée kamoe, kamoe pakai peci. Kalau teuga-teuga, ndek tapeugah haba, teuga-teuga tateumeunak baca khutubah tanyoe. Peumateri majelis taklim di gampông tanyoe, tanyoe nyang mupake ngon inong, iteupeue lé gob kon malée tanyoe. Inan keu kamoe, kamoe mupake cit, slow. Itu meunak. Nyan inong kamoe meunyoe ka ikalon kamoe lagée nyan, nyan ka minah ju. Nyang minah. Tui cit. Mupake cit kamoe. Inoe nyang bak gurée-gurée tanyong ong bagi cit. Meuhop cit kamoe. Sigoe-goe hana mangat cit pikeran kamoe. Salah paham dalam rumah tangga itu biasa menjadi bumbu untuk mencapai kebahagiaan di kemudian hari. Nyan biasa. Biasa nyan. Cuman, meunyoe iteubiet kompor gas, iteubiet pingan, iteubiet jih, nyan hana. Meu'en tumbuk teumupoh inong hana. Sebab kamoe mengerti. Kami, sebelum kami memukul istri, lebih dulu kami itu, kita itu diajarkan dalam agama, nasihat dia baik-baik. Kon ban sigoe beungéh poh laju. Nyoe ingat, bang. Inong hana seumayang, nyoe tinggai peugah peue watée nyan. Ka seumayang, gob laén seumayang. Kalon lé gob teuh hana mangat, ilôn tukang peurunoe-peurunoe gob, ilôn tukang peumateri majelis taklim, inong lôn hana seumayang, ka seumayang. Hana jitem seumayang, singoh beungoh laén mat cara peugah jih. Kon ka lheueh kupeugah bak kah kuyue seumayang. Hana ipatéh, lusa kheun lom. Ka seumayang beuhan. Nyang laén. Hai tem cit, lusa jih saboh teuk baru pisah tempat tidur. Kan itu tahapnya. Pisah tempat tidur. Nyoe gét kupeugah ka lheueh, teuga su lôn pih ka lheueh, ideungoe gob malée lôn nyang ka han ka tem seumayang cit. Jinoe meunoe mantong. Ikah ka éh ju lam gamba sidroe, keu ilôn ba kuéh bak dapu. Yo kuéh ngon kah, kah hana ka seumayang, nyoe meusé uji, trong geulanteue itak kah keunong lôn. Ha kan? Éh tanyoe aséng. Keutika ka aséng taéh lagée nyan 3 minggu han item jih. Ka 3 minggu han item jih ubah gohlom seumayang. Baru pukul. Pukul seorang istri bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Iji poh inong ka lagée tapoh pancuri, bang. Poh inong kon lagée tapoh begal. Poh inong kon lagée tapoh ureuëng nyang tateumé teudroe. Pukul istri itu pada bagian lain selain daripada muka. Bukan tujuan kita untuk menyakiti, tapi untuk mendidik. Nyoe. Bak pèh. Bak utéh. No. No. Atau ngon ridak, dan kamoe tunggu kena ridak. Ah, sumanyang deh. Ha, meunan. Ma meunyoe lagée nyan tapoh teungku han item sadar inong. Eh, tanyoe tapoh kon untuk peusadar inong. Tanyoe tapoh inong han item seumayang supaya glah keuwajiban tanyoe di peungadilan Allah singoh di akhirat. Meunyoe tapoh jih hana sadar, tanyoe kon tapeusadar, sebab tanyoe han sanggup menyadarkan manusia. Termasuk istri kita sendiri yang tukang peusadar Allah, tanyoe tinggai syarat mantong. Geunyan dong. Watée geutanyong lé malaikat di akhirat teungoh na peue tajaweueb? Nolong. Lôn. Nyoe bang kalon lé, nyoe inong bang oh. Meunurot tumbon ni, oh malaikat. Ucuk oh tumbon, peuet sagoe timang. Ikheun lé malaikat, ikheun lé inong tanyoe, dia nyan ikheun lé inong tanyoe peue? Peue oh cik oh. Ji meunyoe dari inoe rayeuk su, trok keudeh rayeuk su. Aya su ji. Ji hana lewat bang, SIM hana. Pajak maté, plat cit ka trép maté. Jadi malaikat, itamong nuraka. Itanyoe inong peuleueh droe. Eh, kalau dia masuk neraka, silakan. Eh, lôn mau urusan lôn, ha, eh. Nyoe bang amanah Allah. Istri, anak, harta dan jabatan itu amanah daripada Allah. Menyia-nyiakan amanah dosa besar. Walaupun bang talewat bang, karena amanah hana bang sia-siakan bang. Sekarang abang juga tak bisa masuk ke surga Allah. Malaikat, mudah tajaweueb watée nyan. Malaikat. Allah leubeh teupeue keuadaan lôn seulama udeb ngon jih di gampông dilée. Hana kuteumé peugah A, malaikat ka awai sambong Z jih. Hana kuteumé yue jih seumayang, hana ipeuduek bu watée kuyue. Oh, lagée nyan kak. Mana teupoh? Ka lheueh kupoh malaikat, iji jih nyek, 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 nyek bak lôn. Lôn pak nyek, nyek, nyek ikeu bak lôn. Hai tem seumayang. Oh, lagée nyan. Kalau begitu, bang, abang ke sana terus, bang, ke surga, udkhuluha bisalamin aminin. Kheun lé inong tanyoe, malum malaikat, makcik keudeh. Seulamat tanyoe, bang. Tapoh inong kon tapeusadar inong. Tapoh aneuk kon tapeusadar aneuk. Peucit. Untuk agar supaya kita terbebas di pengadilan Allah nanti di akhirat. Itu aja. Ndak lebih. Nyoe meu'en peuleueh-peuleueh droe tanyoe jameun nyoe, bang. Jangankan ngon ureuëng laén, ngon keluarga kita sendiri ingin kita melepaskan diri di sana nanti. Nah, hati-hati. Makanya hana istilah lam poh aneuk miet nyoe kon, cok aneuk miet tik lamon karena tungang dah. Ipim sabe macam tu kerja kuda, cok tik lamon, tik lamon, tik lamon. Be, lanjut. Kiban jih tunggu supaya efek jeranya mana? Penjara. Mundai drop lé polisi, bah inan ni. Be tuboh-tuboh. Be tuboh-tuboh. Bah inan ni. Eh, bunoe nan. Ipoh aneuk lôn teungku kiban. Meunyoe ipoh laén tapike. Pokoknya untuk penjara bah inan ilée. Meunan. Dah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adek lôn nyang muda-muda, modal tanyoe untuk menikah singoh dek, harta tanyoe beuna, ileumé tanyoe beuna. Keupeue? Agar kita bisa bahagia hidup di kemudian hari. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Bahwa ibadah tanyoe nyoe ibu bapak ada tiga seruan. Nyang jak u Tanoh Suci nyan na lhée boh seruan. Nyoe kon untuk kalon gob laén malam nyoe boh. Na nyang gob jak u Tanoh Suci nyan jih untuk supaya dia, apa nyang, memenuhi undangan daripada Allah. Na jak u Tanoh Suci nyan baik haji dan umrah memenuhi undangan malaikat. Na nyang jak u Tanoh Suci nyan memenuhi undangan iblis laknatillah alaih. Iblih diyue jak cit tanyoe u Tanoh Suci. Enteuk peue beda ajakan malaikat, ajakan Allah, undangan daripada iblis? Apa bedanya? Geunyoe. Kalau undangan daripada Allah tanyoe tajak u Tanoh Suci, kebiasaan tanyoe akan meninggai di Tanoh Suci. Saudara-saudara tanyoe, ibu bapak, ada satu tahun dulu, nyang rot krim watée nyan, krim peukrin, krin. Lôn lagée kutu'oh cit ayam panyang ah. Rot nyan watée nyan betapa banyak orang kita meninggal dunia di Arab Saudi sana, di Mekah. Berbahagialah mereka yang meninggal di sana, kakak ibu lôn tuan ban bandum. Karena pakon? Haji yang dia lakukan itu undangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sang Maha Penciptanya. Dan tanyoe keluarga nyang ditinggai inoe kakak, merasa banggalah kita karena lam keluarga tanyoe na kira jih ureuëng yang dipanggil oleh Allah untuk melaksanakan ibadah haji. Pakon? Mereka meninggal di sana. Yang kedua, ada ajakan malaikat. Ajakan malaikat nyoe kiban Teungku, ajakan malaikat nyoe seulamat jak, seulamat woe. Tapi, ya kan? Wataknya ketika dia pulang berbeda daripada sebelum dia datang ke Tanah Suci. Meunyoe sigohlom jak u Tanoh Suci baik haji dan umrah, ureuëng nyan kriet, kriet. Turi kriet, kriet, kriet. Bahasa inoe kriet, ide kriet. Pelit. Tu ya. Pelit. Watée woe daripada Tanoh Suci nyan bisa dia dermawan. Meunyoe sigohlom jak u Tanoh Suci, ibu bapak baik haji dan umrah galak duek bak keudè-keudè. Kemudian galak kheun keu gob, woe dari deh lebih suka dia menyendiri duduk di depan rumahnya. Meunyoe nangka nyoe ék kheun keu gob dari beungoh trok seupôt, nyoe ét cok uroe mantong kai piôh ju. Na kureueng, na kureueng. Meunyoe nangka nyoe 3 minggu lhèe goe meupaké ngon inong, nyoe sibuleuen sigoe teuk tinggai. Ada kurangnya, ada perubahannya. Itu tanda haji lakukan, umrah yang dia lakukan, itu seruan daripada malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seruan yang ketiga, na'udzubillahi min dzalik, tanyoe dak jeuet bèk na seruan nyoe ibu bapak undangan ini, undangan daripada syaitan laknatillah alaih. Toh undangan syaitan, kiban jak lagèe nyan woe, bahkan leubeh. Sigohlom jak kriet, woe daripada umrah, juit panah. Santuna aneuk yatim lagèe nyoe, na lakèe-lakèe reupèe lé panitia. Iji kheun ju, watèe aneuk yatim lôn nyan hana teusantun. Ilôn yatim cit nyan, hana teusantun. Ya kan? Jadi ketika lagèe nyoe karena merasa bahwa dirinya harta itu nanti yang akan menyelamatkannya. Kalau ijok uroe nyoe habéh peue icok teungoh beungoh. Kalau kon karena nyan tatakot jok. Pakon tatakot jok jinoe? Meunyoe kujok jinoe teungoh beungoh peue? Hana yakin tanyoe keu Tuhan. Di ketika itu, ibu bapak dan bandum, meunyoe bak posisi lagèe nyoe tawoe haji atau umrah, ajakan daripada syaitan. Nyoe ingat, Bu, ingat, ingat. Nyoe ingat. Nyoe kon untuk kalon gob laén. Untuk memperhatikan diri kita sendiri. Bèk enteuk woe inoe tapeugah, "Oh, berarti yah syaitan tukang hu ya." Oh, kon untuk kalon gob laén. Perlu kita tasawuf yang diajarkan oleh guru-guru kita. Adab dan etika kita sesama manusia dan kepada Allah. Tasawuf nyoe ibu bapak, abang dan ilmu tasawuf nyoe ibarat kaca, bingkaian kaca yang ada di depan kita. Semakin terang kaca di depan kita, semakin jelas aib dan kekurangan kita. Han deuh takalon aib gob laén, nyang deuh takalon aib geutanyoe. Nyoe maka ikon untuk lôh gob laén, tapi untuk kalon dan memperhatikan pribadi kita sendiri. Nyoe teungoh meunyoe kujak umrah, peue lé syaitan, peue lé malaikat, peue undangan daripada Allah. Geuh nyan ji. Kemudian gob nyang jak umrah panggilan daripada syaitan nyoe, ya. Nyoe deungoe gét tau. Nyoe manyakan nyoe. Tapi kon tatudoh. Cik nyoe. Woe daripada umrah nyan diseumayang yakin. Dua buleuen lheueh nyan maté mak nyang han item seumayang lé. Jeumeu'at han item jak lé. Nyang keutanda haji dan umrah itu dipanggil oleh syaitan laknatillah alaih. Makanya ibu-ibu, ibu-ibu, kakak-kakak nyang ék jak umrah kak. Dua buleuen woe daripada umrah, meujilbab kalian. Lagak, keunong kaus gaki, pakai kaus tangan. 6 buleuen ngon daster jak u keudè. Mupayek-payek, mupayek-payek jilbab hana mupat. Umrah. Itu bertanda perubahan tak ada pada diri kita. Ah, geuh nyan. Jadi, haji dan umrah nyoe, ibu bapak, itu ada seruan daripada malaikat Allah, seruan daripada syaitan, undangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe lagèe santunan aneuk yatim malam nyoe. Betul ya? Betul itu. Lele tak betul grogi tanyoe. Lagèe santunan malam nyoe, alhamdulillah ibu bapak. Nyoe Aidil Adha di depan tapeuseunang até aneuk yatim. Siapa pun yang ikut serta dalam menyantuni anak yatim pada malam ini, pada dasarnya kalian telah diberikan oleh Allah satu kunci pintu surga yang disebut dengan Babul Farah. Babul Farah nyoe khusus kepada orang-orang yang membahagiakan hati anak-anak, baik itu anak yatim atau aneuk biasa, apalagi aneuk yatim. Pegang erat-erat kunci di tangan kalian, jangan sampai kunci itu jatuh ke tangan orang lain. Bék na sampai gadôh aneuk gunci nyang na bak tanyoe, kakak. Bak pakon? Pintu Babul Farah sudah ada untuk kita di akhirat nanti. Aneuk yatim nyoe luar biasa. Sayang Allah keu aneuk yatim dan juga Allah sayang kepada orang yang menyantuni anak yatim. Nah, ya. Ayo balik. Gurée, gét Teungku Husni. Beuseulamat bak jalan, beutroh bak keuluwarga. Gét nyan na meuaneuk cut, aneuk ubeut, aneuk mantong. Di Mayawo. Ha, ka keunoe ju, peukalon lom. Peukalon lé awak, awak pih kalon awak nyoe. Manteuk dak awak nyoe. Ha, dak. Nyoe, atuk tawa mata nyoe, tenang tau. Atuk, wow. Atuk. Teungoh jeuem tu. Tapeugah kurban biôk nyang tawa ju. Ya. Aneuk yatim nyoe, kakak, jangankan kita santun lagée nyan bunoe, tagusuk ulée mantong, geubi pahala lé Allah sadub ngon ôk nyang na teuh ulée aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim botak, kiban nunggu. Pertanyaan nyang kon-kon pertanyaan malam-malam lagée nyoe. Meunyoe aneuk yatim nyan botak, bék tagusuk Teungku, sabab hana ôk sajan ni. Meunyoe aneuk yatim nyan botak, kakak, tagusuk. Tagusuk ulée aneuk yatim nyang botak, ubé nan ulée ditakdirkan rambutnya. Meunyoe ubé nan ulée, bak ulée gob laén dub na ôk, dub nan keu pahala tanyoe. Tapi ingat, bék mujong, sabab le santunan mujong. Ulée aneuk miet tagusuk. Mata teuh mak ai. Engkau meujahanam dak buet, eh? Nyang mak aneuk yatim, nyang mak aneuk yatim, nyang aneuk yatim, nyang mak ai mantong muda-muda, ramé ureuëng santun. Nyang ka balieng-balieng na santun lé. Oh, kon lagée nyan. Gusuk. Juk. Ha, keu nyan. Bék enteuk mujong. Tapeugah hak mak kah cik juk. Nyoe hana jeulaih. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dak hana haji nyoe haji ukeue, dak hana haji ukeue, haji ukeue lom, dak hana umrah thon nyoe thon ukeue, thon ukeue lom. Insya Allah tanyoe bandum bisa sampai ke tanah suci. Amin. Jadi kamoe na raseuki Teungku keu meudaftar haji Teungku, tapi kamoe bimbang Teungku, sabab jinoe daftar haji treb that geuhôi, kiban Teungku? Daftar ju. Treb that geuhôi Teungku, meunyoe geuhôi tanyoe alhamdulillah, meunyoe hana trok watée umu tanyoe bak watée geuhôi, maté. Uang yang kita berikan itu uang halal tanpa campuran dengan uang yang syubhat, maka insya Allah walaupun tak sampai kita ke tanah suci, pahala haji mabrur Allah berikan kepada kita. Nyoe ibu-ibu lôn tuan nyang umu-umu 40 jinoe. Kakak-kakak, apak-apak lôn tuan, abang-abang lôn tuan nyang umu awak nyoe ka limong-limong jinoe. Jinoe daftar haji mantong padit 22 thon preh. Ma meunyoe umu 50, umu 72 teungoh ék. Ka ijo aneuk mata barô hôi lah awak nyan. Man kiban tapeugot, man taék ngon mata gob. Meunyoe keuneuk bagah, jak keudroe. Jak keudroe. Tarék Google Map ju dari inoe, jak ju tapak. Tapi beuingat-ingat enteuk meusangkot bak Israel. Nyan awak nyan cit inan. Nah, ya. Hana mungkin lôn kujak Teungku. Pakon? Karena umu lôn ka tuha Teungku. Daftar laju, bang. Kalaupun han tateumé, insya Allah, insya Allah, Allah akan berikan pahala haji mabrur di kemudian hari. Ya nyan jih. Sebab jih sama lagée nyoe. Barang siapa yang berusaha ikhlas dalam satu amalan, barang siapa yang berusaha ikhlas dalam mengerjakan satu amalan, ya kan? Maté jih sigohlom trok bak makam ikhlas. Teungoh dipaksa-paksa beuikhlas. Gohlom ikhlas, maté. Allah akan bangkitkan dia di akhirat nanti dalam golongan orang-orang yang ikhlas adanya. Aju, daftar ju. Umrah, daftar ju. Kalau na péng, kalau hana, kalau hana, hana apa hana? Pada daftar hana, pada daftar. Lagée nyan, kalau na rezeki kakak, nyoe nyang keujuk-keujuk na rata lom, daftar ju ilée. Insya Allah, ngon demikian, hana musti trok tanyoe keudeh, haji mabrur juga itu pahala yang Allah berikan kepada kita. Bang, teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dah ya, biôh tu. Karena nyoe momen hari raya haji, dua uroe teuk tanyoe na keureubeuen, berkurbanlah kita. Karena salah saboh cara tanyoe taqarrub ilallah, mendekatkan diri kita kepada Allah, tak lain adalah dengan cara kita berkurban. Nabi Ibrahim alaihissalam, orang pertama berkurban itu yaitu anak Nabi Adam. So, Habil dan Qabil. Ya kan? Kemudian dilanjutkan setelah itu sampai abée ibu bapak tanyoe jinoe taseutôt lagée Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim kalau teumé meukeureubeuen bang lôn dua ban bandum, hana ureuëng nyang kaya di gampông tanyoe inoe nyang meukeureubeuen lagée Nabi Ibrahim. Igobnyan sigoe geumeukeureubeuen 100 boh unta, 300 ekor lembu, dan 1000 ekor kambing. Na ureuëng di gampông atau di kecamatan, di Kabupaten Aceh Utara item meukeureubeuen 100 boh unta? 1000 boh kaméng na? Hana. Peue awaknyan hana péng? Na. Pakon cit? Han item. Nyan sagai. Tapi Nabi Ibrahim geumeukeureubeuen lagée nyan. Sampai-sampai ada orang yang bertanya kepada Ibrahim, "Ya Rasul, le that tameukeureubeuen?" Ata Allah. Hana takot gata habéh kaméng gata, ci Ibrahim? Nyoe titipan daripada Allah. Lôn pulang bak Allah. Geutitip, lôn pulang balek. Mapo kutakot? Habéh ka keu habéh, kupulang bak Po, ku habéh-habéh. Tapi kaméng Nabi Ibrahim han item habéh. Lé geukeureubeuen lagée nyan, na nyang saboh ma ipeuet lahé aneuëk. Na nyang na aneuëk hana meupat mak. Aneuëk ka na, mak hana meupat. Na nyang na mak kan peuet-peuet limong-limong ju aneuëk iteutôt nyan. Lheueh nyoe nyan aneuëk mak hom. Lam kawan nyan laju. Le kaméng Nabi Ibrahim teungku, hana ék hitong kakak. Kalau di gampông tanyoe nyoe mantong kaméng Nabi Ibrahim geupeuleueh inoe, han sép naleueng. Pageue-pageue ikab di kaméng. Dubna teungku, gambaran dong kakak. Asée tukang jaga kaméng Nabi Ibrahim nyan kakak ibu dan bandum 12.000 ekor. Asée nyang jaga. Mangko hana mungkin saboh asée saboh kaméng ikumiet. Kom nyek-nyek dak asée ya? Ha kan? Asée saboh ikumiet kaméng saboh, mangko nyek-nyek dak ya? Sekurang-kurangnya, sekurang-kurangnya, satu ekor anjing dikumiet kaméng 20 boh. 20 kali 12 rubée, padit. Di rumoh untuk etong. Inoe han teumpat lé. Dan asée Nabi Ibrahim ibu bapak geuboh kalung mandum. Pakai kalung. Kai nyoe adik-adik lé nyang pakai kalung, dek. Nyoe malam nyoe kon lôn tam awak nyoe pakai kalung kon. Asée Nabi Ibrahim pakai kalung, walaupun emas pakai kan, pakai kalung. Kai nyoe adik-adik lôn nyang galak-galak pakai kalung, dek. Pada teubiet-teubiet u luwa, dak jeuet tapasoe kalung alam bajée, bèk ikalon lé gob. Malée tanyoe. Nyoe malam nyoe kon lôn tam awak nyoe. Awak nyoe kalung pakai aju. Tapi watée teubiet u luwa pasoe lam bajée. Pakon? Meunyoe han malée awak nyoe. Teukeudi meurumpok ngon ureuëng nyang muphom. Brok até gob geutanyoe. Ai nyoe hu ata Nabi Ibrahim saboh teuk ikun. Tanyoe cit nyang keunong. Oh, teungku mita pasoe lam bajée, keupeue tapakai? Berarti bèk lé pakai. Nyan tau jimangat bagah. Jibuet slow-slow tau. Tak usah marah-marah. Ya, ya? Jadi, watée geuangkat Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah, bestie Allah, kekasih dekat Allah, protes malaikat watée nyan. Malaikat lôn, na kamoe ya Allah. Ketahuilah oleh kalian detik ini, waktu ini, sudah kuangkat Ibrahim di dunia sebagai khalilku, kekasih dekat. Protes malaikat. Ya Allah, hana cocok Ibrahim sebagai khalil Engkau, ya Allah. Kenapa? Ibrahim nyan, ya Allah, teuga ibadah karena kaya. Meunyoe hana kaya, Ibrahim paé di ibadah. Mangat ibadah nyan karena kaya, mangat seumayang, mangat zikir, mangat jih, mangat nyoe karena na peue cok, wala item cit nyoe lagée nyan. Na cocok, ya Allah. Kheun Allah Taala, "Malaikat lôn, lôn leubeh teupeue keuadaan hamba lôn dibandingkan awak kah. Mungkin keuadaan zahir deuh awak nyoe kalon, tapi lam batin saya yang menguasai. Lam batin Ibrahim tak ada 1% pun untuk hatinya itu terpaut dengan harta yang kuberikan kepadanya." Iji bulat até keu lôn. Malaikat ni ada aneh dak, keu meunyoe kali lagi nyan kon nyan keu biu ah. Nyan kali lagi lain, lain, orang lain, lain. Nyan meunyoe teuka di hana lé hareuta, na item di, bakal lom hana item. Kheun Allah Taala dia, Malaikat, kalau tak percaya kalian bahwa harta Ibrahim tak ada sedikit pun terngiang di hatinya bahwa itu miliknya, dia merasa dititipi, bukan merasa memiliki. Ah, coba kalian tes, coba kalian tes. Tes. Trôn malaikat. Jak bak Nabi, dirinya seorang orang tua, sama lagèe manusia biasa, turun. Nabi Ibrahim teungoh rabe kaméng watèe nyan. Ya kan, teungoh rabe kaméng. Sidroe nabi buet gobnyan rabe kaméng. Bukan hina orang yang merabe-merabe, ya. Mulia, Nabi pernah. "Assalamualaikum ya Rasul." "Waalaikumsalam." Kheun Nabi Ibrahim, "Pat piôh, Pak?" "Gèt." "Gèt nyoe ya Rasul, nyoe lôn peureulèe kaméng saboh ya Rasul. Butuh that lôn ngon keuluwarga lôn. Keuluwarga lôn butuh that kaméng ngon saboh. Jeuet teujok keu lôn saboh, Ibrahim?" Jak tes, lakèe saboh. Kheun lé Nabi Ibrahim, "Pak, nyoe titipan Allah bak lôn, Pak. Kalau Bapak peureulèe kaméng peue saboh, Pak puwoe, bebe ék Pak puwoe." Na ureueng meuseudeukah keunoe nyoe inong, inong kan? Tanyoe meukat seumén, meukat beusoe. Trok teungku lagèe seudeukah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, kamoe teungoh membangun di pesantren, jeuet kamoe lakèe seudeukah beusoe sibak." "Peue meusibak, Teungku, bebe ék Teungku puwoe." "Taté jeuet, taté jeuet." Ya trek ju moto elekto pickup keunan. Teuadé geutanyoe. Geutanyoe kon jok ngon seungke. Ha. Nyan jok. Nabi Ibrahim memang. Bahkan meunyoe ka geucok lé ureueng ata bagaih nyan terasa lapang dada beliau. Geutanyoe meulah, meulah. Bak meunasah rapat, ilôn sekian, lôn sekian, lôn sekian. Tanyoe sampéng, ilôn nyoe peuduek ju 3 juta, nyang kana 2 juta peunatik, lôn 3 juta. Pok-pok tangan. Trok u rumoh meulah teuh. Bapa lé keupeue lé padahai dah meulah. Nabi Ibrahim kon meunan. Meunyoe ka geujok, hana meulah. Bahkan tenang batin beliau. Alhamdulillah, ya Allah, kapui beban lôn daripada amanah Droeneuh, ya Allah. Nyan, nyan. Pacok cuba, pacok, pacok, pacok. Bebe ék Pak puwoe. Nyang toh kucok Ibrahim, nyang toh galak awak. Pak piléh ju nyang gasa-gasa, nyang luon-luon bulée, nyang raya-raya, Pak piléh ju. Nyang gasa-gasa luon-luon bulée. Teuingat awak nyoe na cerita pancuri coe. Nyoe pernah lôn sampaikan, nyoe untuk keu cucu untông malam nyoe ka poh 11.30 boh. Nyoe kadang manfaat cit hana kok cerita nyoe, tapi untuk cucu untông lah, untuk refreshing tau. Na dua droe pancuri. Keuneuk ceumeucu. Nyang icu kaméng, keuneuk rencana cu kaméng. Rimueng malam nyan cit keuneuk pajoh kaméng. Tapi ka awai rimueng tamong lam umpung kaméng. Karena awak nyoe karu di luwa mantong teungoh dakwah-dakwah soe ék, rimueng iseungab ilée lam umpung kaméng. Rimueng cit ka jatah pajoh kaméng. Nyoe dua droe pancuri, coe sidroe, paih sidroe. Keu lé nyang coe bak ngon, ka ék muka. Keu lé ngon, ilong ék, kah ék. Mek nong ngah ék, keu lé. Bèk lôn kah ék. Aneuk nong, nong meh ngop inoe. Hana ureueng nyoe, nyoe meunyoe na ureueng nyoe ngon miet mangat-mangat, hana méh na nyoe. Makajih meunyoe basa nyoe keu nyoe, lôn kupreh ureueng inoe, enteuk meunyoe teukeudi na ureueng lewat inoe, kutauk kah ka teubiet u bagah, hana béh. Ma lôn ék, kah ék. Mai kah, lôn méh inoe. Ék. Nyang ék nyoe ak di ateueh ak, ak. Trok lam umpung kaméng hai tuoh nyang toh icok, mako ak. Ék nyoe. Tamong lam umpung kaméng. Kali tamong tiga. Rimueng bak sagoe. Rimueng blek-blek keu maté, blek-blek keu maté dari dalam, bèk keunoe ijak, bèk keunoe ijak, bèk keunoe ijak. Iteubiet lam. Hana kutuoh cok oh, nyang toh ka cok oh. Ngah miléh nyang raya-raya, ha, nyoe ni. Nyang raya-raya, ha. Rayeuk-rayeuk jipiléh. Geu teuk, geu. Mandum rayeuk, sehat mandum. Ma malam ko ka gét dari pajoh umpeuen uroe. Rayeuk mandum kiban. Nyoe rayeuk mandum. Ngah miléh nyang luan-luan mulée ai keunoe. Nyang luan-luan bulée yue piléh. Nyang luan bulée le asoe. Mang keubiri pat luan bulée keuribu mandum. Gutuk, gutuk, gutuk. Hana nyang luan nyoe bak ujong ju rimueng ka bak sagoe keu bèk keunoe, bèk keunoe. Aneuk na trok bak sagoe, aju ateueh ulèe rimueng, ateueh rhueng rimueng ju teugutuk mak nyoe pat nyang luan. Tak panyang iku kaméng nyoe. Lam seupôt ipeutu jumpang. Hana trép jih idrop-idrop rimueng. Buka umpang, cukéh gamét rimueng biôh. Jigleugôp rimueng langsong lam guni. Ha, itaré. Ipunjot, ipeuteumong, peuteubiet. Saboh. Peuteubiet. Trok bak pintoe. Na meuneumé keunoe. Oh, lôn bulée. Panyang iku ilong. Nyang cong kamoe pikeran. Lôn bulée panyang iku. Peue kaméng panyang iku kadang. Peue hana. Alah, hata kana dong. Hana teubayang ilmu. Teubiet. Ikheun lé nyang gulam nyan, nyang beuôt nyan ikheun bak nyang cong. Ka tôp pintoe that. Teubèk lheueh kaméng gob. Nyoe duek pancuri jameun. Meupeurasaan. Kali nyoe abang-abang lé nyang galak-galak cok ata gob, bang. Tanyoe jeuet keu pancuri nyoe beuna cit peurasaan. Sehingga meutacok iték gob bèk mandum tacok, tacok meudua boh dong. Hék that gob ipeulara iték. Meunyoe tacok kaméng gob bèk mandum, saboh-saboh tacok. Bèk tapeusoh ban saboh umpung. Hék that gob imeurabi. Mungkin meunyoe saboh awak nyoe cok na meu'ah teungoh di akhirat. Meunyoe mandum rasa brat na. Bèk mandum. Cok review. Sayang tanyoe. Kalau tacok saboh, nyan dipeunan tanyoe pancuri meupeurasaan. Ya nyan. Ma meunyoe saboh tacok jeuet teungku, han jeuet cit. Ata gob man. Nyoe lôn peugah daripada cok mandum. Tôp pintoe, mé ju. Nyang ikeue tukang gulam mé, peuduek ateueh kok mé ju, mé ju, mé ju, nyang cong teucok ilikot. Beungoh, sampai beungoh imé. Rimueng nyang lam guni nyan han ék iteun lé. Napah sot-sot itarek. Ada sot-sot dari teungoh malam nyan itarek. Akhé ka beungoh nyan meubuka teuh umpang lé rimueng nyan. Buka umpang kon rencana jak pajoh awak nyoe. Keuneuk cok udara segar. Prak geutarék umpang, fuh. Hai, keuneuk rimueng tigo. Nyang cong ilikot. Bai kalon lé nyang cong teubiet kon ulée kaméng, ulée rimueng. Teukeupak nyang cong meuteun apa hai. Hai teupeugét. Tauk lé nyang cong. Ngimuang. Ngimuang. Dari jih. Nyoe nyang tukang mé pike ilét lé rimueng. Jipuplueng rimueng watée nyan bak. Nyoe keuh nyoe seutia pancuri jameun, bang. Nyang cong ka iteupeue nyang lam guni nyan rimueng. Tapi hana ibalek keu, teutap ilép ngon jih. Jak bitée lam guni nyan rimueng. Nyoe pancuri jinoe hai balek keu. Abéh kah inan, wak puana kah inan. Nyan puplueng. Pancuri jameun seutia that keu ngon. Seolah-olah keuneuk kheun lam até kadang jak beusigoe, woe beusigoe, uroe dudoe sama-sama tamong syeuruga kadang. Nyoe puplueng ju, puplueng ju, puplueng ju. Jih nyang colét, ngimuang ikheun, ngimuang ikheun, nyoe ipuplueng aju. Ipuplueng aju. Ngimuang, ngimuang. Ka han ék ilét lé, lé nyang cong nyoe ijong ipeugah keu. Lam guni nyan ngimuang. Barô diseumpom. Plueng dua-dua, teungoh plueng dakwa lom. Hék lagée, na kapeugah bunoe kon, lam guni rimueng, na kapeugah bunoe kon. Ikheun lé nyang cong, hék nak guni lé, nah, kancang kapuang, ikheun. Hék, aku tahu enggak, hék, tahu enggak. Hai, hai, ke jan. Ayo, bang. Nyoe keu cucu dong. Mulai dari sinan keu bang, yo. Trok jinoe. Rimueng yo keu pancuri. Rimueng yo. Na tom tadeungoe pancuri pajoh lé rimueng? Rimueng ka iwasiet bak aneuk cucu. Awak kah kalau meurumpok ngon pancuri bèk kadong. Nek tanyoe dilèe mutah peulaku lé awak nyan. Ya. Kembali kita ke persoalan dasar. Nabi Ibrahim keureubeuen meunoe, jak tes. Ibrahim, kheun lé Nabi Ibrahim, "Pak, Bapak bisa tasbih apa?" Biôk-biôk bisa, ya Rasulullah. Malaikat, peue hana bisa tasbih? Coba pat tasbih, Pak. Meunyoe timang cara pat tasbih, seupeurlée kaméng lôn pat cok keu Bapak. Sepertiga? Oh ya Allah, ya Karim, tiga tasbih. Na meuhai kaméng Nabi Ibrahim? Han? Malaikat tasbih. Subhanal Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Malaikat yang tukang baca tasbih. Sidroe nabi yang bersih batinnya, yang mendengar dan menyerap maknanya ketika itu membekas di batin Nabi Ibrahim. Duduk Nabi Ibrahim siat menghayati. Jadi sebab iji kan bang, zikir, tasbih, Takbir, nyoe min haitsu, kon min haitsu tasbih nyan. Soe nyang tukang peugah nyan? Lagée Allahu Akbar. Allahu Akbar nyoe untuk seumangat. Kalau lam prang tapeugah Allahu Akbar, beudôh seumangat gob. Beumeuho gob peugah. Kalau jameun soe tukang peugah nyan? Oh, apa itu namanya, soe nan ni? Soe nan ya? Teuku Umar. Allahu Akbar. Seumangat pemuda beudôh. Meunyoe jinoe model-model tanyoe kheun Allahu Akbar, anco seumangat gob. Kon Allahu Akbar nyan beda, ureuëng kheun hana sama. Ureuëng tuha tanyoe jameun watée lawan Beulanda, watée keuneuk itimbak lé Beulanda, Allahu Akbar, lileh ujong beudé, lileh. Ikheun sigoe. Beulanda, oh, pakon uyueb. Itanyoe jinoe teungoh itimbak, Allahu Akbar. Awai trok aneuk beudé bak tanyoe. Soe pakon? Tanyoe. Tanyoe nyang kheun hana saban. Ureuëng tuha tanyoe jameun jak u blang. Geuapit-apit mantong jaroe gobnyan inan bak binéh ateueng inan tarang kheun Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Geusong hana trok. Tulo hana itreun. Itanyoe. Ju ibabah tameuratéb inan, makin le geusong na itreun. Pakon? Tanyoe nyang kheun bang, cuman di lidah tapi hati tak mengingatnya. Ya kan? Makai meunyoe teukeudi ureuëng tuha tanyoe jameun meurumpok ngon bui, tileb lé bui, tinggai peugah, "Allahu Akbar!" Teudong bui. Puta teusiur bui. Tanyoe, ujoe keuh? Engkai mukubang ada tanyoe. Man jinoe kiban cit teungku, meunyoe ilét lé bui, Allahu Akbar kheun cit. Tapi plueng bék tuwoe. Oke nya. Ji hana bisa tanyoe mudah-mudahan tanyoe mat bak hakikat ju. Hana bisa deh. Alah, ilôn meunyoe teukeudi keuneuk maté bak bui dak kuplueng tak maté, meunyoe teukeudi hana maté bak bui dak kuduek ikeue bui tetap hana maté. Au ujoe duek ilée, ujoe duek. Maté meuhan. Tanyoe hana bisa lagée nyan. Tanyoe bak makam syariat, batin tanyoe mantong bak makam syariat, nyoe musti na usaha dan doa, usaha. Di Palestina jinoe. Di Palestina, Allah sedang menunjukkan bahwa masih ada umat Islam yang teguh dan kokoh imannya kepada Allah. Tuh, di Palestina. Nyan sebagai bukti, mereka tak takut kepada mati. Awaknyan bahkan leubeh galak lagée nyan. Cuma aneuk-aneuk miet dak kalau até imo. Sayang tanyoe, sayang tanyoe ke Palestina, sayang. Tapi ingat, lebih sayang Allah kepada mereka. Allah ingin membuktikan kepada umat Islam di seluruh dunia, mantong na hamba Allah yang begitu tegar imannya untuk taat kepada Tuhan walaupun bala geujok lé Allah Taala. Kalau seandainya kakak, bala di Palestina nyan bangkrut inoe di Aceh. Yakin lôn kadang hana yakin cit. Ramé tanyoe nyang tamong kaphé kadang. Ingat tanyoe watée tsunami dilée? Watée tsunami. Ngon dua boh kardus Indomie tatinggai agama Islam. Mereka nyawa taruhannya, tetap mereka mempertahankan akidah dan keyakinannya. Kayée nyoe adik-adik lôn tuan malam nyoe di. Nyoe adik-adik lôn tuan. Bila seandai jih kejadian yang di Palestina nanti terjadi nyoe di Indonesia atau di Aceh, nyang lawan tanyoe prang kaphé dek, muprang tanyoe. Bék keundu. Hana beudé teungku, beudé angén. Beudé angén pih hana teungku kiban. Parang. Kiban tamuprang ngon parang teungku. Preh lewat awak dum-dum dong, catok saboh-saboh. Tak saboh-saboh. Bak tapeugah, oh, madum peugah keu. Kau tak lain tapiké. Ya kan? Kalau berperang nanti melawan penjajah, berperang kita melawan orang yang kafir, mati syahid. Ureuëng mati syahid, jaminan surga di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Muprang deh. Tanyoe nyang tuha-tuha, muprang cit. Nyang ka hai-hai lé, muprang cit. Daripada mati pré, gét mati syahid. Daripada mati sakét, gét mati syahid. Kamu tak-tak teuôt mak cit parang. Nyoe lôn. Nyoe lôn. Nyoe nyoe. Nak ngah. Nek nyoe lagée nyan tak gulubum. Alhamdulillah. Syahid kita. Bék meuka Tuhan meusom lam rumoh. Nyoe ibu-ibu meunyoe na lakoe awak nyoe meunyoe teukeudi Aceh teungoh muprang ngon kaphé ukeue, na lakoe nyoe meu'en-meu'en meusom-meusom di rumoh, cok bak keulipek bajée hila peudubiok luwa. Peubuet na, peubuet na, peubuet na. Muprang. Karena orang yang mati syahid membela agama Allah, yang membela akidah, singoh akan diizinkan oleh Allah di akhirat membantu 70 orang saudaranya yang dipeto oleh Allah masuk neraka bisa dibawa ke surga. Teuntée meunyoe lakoe tanyoe mati syahid, tanyoe han geupeudiyeu lé lakoe mantong lam nuraka Allah kakak. Bék peudiyeu, tari. Nyoe. Imeusom yub meja, jeungeuk. Nyang peubuet inan, "Aneuk kutijeuet lôn darah le dak nyoe, aneuk kutijeuet muprang. Aneuk kutijeuet lôn mabök darah." Han kumiet aneuk geutanyoe, lôn nyang muprang. Gét nyan aja. Muprang. Nyoe adik-adik, muprang. Teungku teungoh meunyoe muprang, tem teungku muprang teungku. Lôn kalon lé teungoh. Insya Allah. Nyang. Insya Allah lôn muprang cit. Dah hana bak phon nyang keuneulheueh na lôn. Bukon muprang. Tapi singoh kalau muprang tanyoe lagèe nyan kiban teungku, tanyoe meusti meurunoe. Hana bisa Jumat bahagia, hana bisa tanyoe. Beudé tanyoe beuna, bèk enteuk peue. Allahu Akbar. Meunyoe keuheundak Allah lôn maté dah hana kumuprang, maté. Meunyoe teukeudi keuheundak Allah lôn hana maté, lam aneuk beudé kuplueng teutap hana maté. Bèk kon lagèe nyan cara teutap maté. Meurunoe. Belajar dulu kita. Ada pembelajaran ekspres namanya. Soe tukang peurunoe tanyoe singoh teungku meunyoe muprang? Bapak Babinsa. Pak Daramil tukang peurunoe tanyoe. Nyan peurunoe lhèe uroe bisa mat beudé ju. Lhèe uroe hana pakai kuliah. Meurunoe plueng nyoe ilèe. Nyang keupeue teungku? Teukeudi singoh keunong bak gaki jih tak. Tanya ji. Peurunoe gulé-gulé. Gulé-gulé. Nyang gulé-gulé keupeue teungku? Teukeudi keunong bak jaroe bak gaki, keunong bak jaroe keunong, tinggai gulé-gulé. Nyang pokok jih plueng dah teumé plueng. Nyan tugaih bapak ma singoh peurunoe kamoe bak. Beuluka-luka kamoe, peurunoe kamoe. Kamoe hana tu'oh kamoe prang. Kamoe nyang tu'oh peugah mantong. Ajarkan kami bagaimana cara kokang beudé, bèk enteuk lé kamoe timbak, habéh beudé tik ngon beudé. Mita beudé laén pada jauh. Nyan kok. Oke nyan. Nyan kalau muprang teungoh, muprang tanyoe, insya Allah. Syahid menanti kita. Dah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tasbih. Subhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Kheun lé Nabi Ibrahim, tiga teuk, Pak. Siteungoh bak cok gaba. Malaikat jika ragu. Ragu tu. Nyoe ka ipuayang lé Ibrahim, mana mungkin dua goe tasbih ijok mandum. Mana mungkin geujok mandum. Subhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Kheun lé Nabi Ibrahim, tiga teuk, Pak. Pak cok mandum, ngon asèe pak cok gaba. Ngon asèe. Subhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Geubeudôh Nabi Ibrahim. Malaikat geupike Nabi Ibrahim muayang. Hana muayang bak Nabi. Wahai geumbala lôn ban bandum, amanah Allah nyang geutitipkan bak ulôn nyoe jinoe hana hak lé lôn bak awak nyoe. Jinoe awak nyoe ata bapak oh. Seutôt bapak oh, ho imé bapak nyoe seutôt. Meubingong teuma umak biet-biet kau geujok ya. Nyoe ho tamé. Kheun lé malaikat watèe nyan, malaikat, "Bèk ilèe malaikat, bèk ilèe, bèk ilèe Ibrahim, bèk ilèe Ibrahim. Ilôn malaikat Ibrahim. Ilôn hana peureulèe kaméng. Jadi tacok pulang, ilôn hana peureulèe kaméng, meukeupeu lôn kaméng, lôn ateueh gata Ibrahim. Jadi lôn hana peureulèe kaméng, tacok pulang." Geukheun lé Nabi Ibrahim watèe nyan, "Wahai malaikat Allah, haram bagi seorang Rasulullah mengambil kembali apa yang telah diberikannya kepada orang lain." Bingong malaikat. Jadi, ho lôn mé, yo? Ho mé, mé. I langèt hana naleueng Ibrahim. Maka hana mungkin lôn trôn keunoe jak rabe kaméng. Ilôn hana kuteupeue i langèt, hana kuteupeue inoe, nyang nyoe kon hak lôn deh. Payah meungadu malaikat, tuah meungadu bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn daripada rabe kaméng, ya Allah, gèt kuék balek keunan. Nyoe kiban cara Ibrahim nyang geutanyoe teurimong." "Oh ya Allah, ya Tuhanku," kheun lé Allah Taala, "kalau kupeugah bak awak nyoe, hana awak nyoe patéh. Lakèe tulông bak Ibrahim, yue bagi kaméng nyan." Oke, lôn bagi, geuteurimong lé Nabi Ibrahim, dibagilah kambing itu. Ha, geuh nyan. Jadi tanyoe meukeureubeuen nyoe keupeue teungku? Tanyoe taikot lagèe Nabi Ibrahim meukeureubeuen dak hana dua boh saboh, dak hana saboh. Tikan hana, ya. Bang kaméng tikan dak meukeureubeuen. Nah, jadi tabloe tikan aja. Nah, ya. Saboh. Nyoe keupeue teungku? Fadilah tanyoe meukeureubeuen nyoe kakak, agar kita bisa lebih dekat dengan Allah. Pahalanya dub na teungku, dub bulèe nyang na bak binatang dub nan pahala tanyoe. Setiap tetesan darah yang mengalir watèe teuseumbelih, dub nan pahala geujok lé Allah Taala. Toh lom kelebihan daripada kurban. Di ketika nanti hari kiamat terjadi, setelah tiupan trompet sangkakala yang ketiga, ketika tanyoe beudôh dari kubu tanyoe kakak, kurban kita akan menjadi kendaraan kita di samping kubur kita. Meunyoe keubeue tujoh droe ureueng. Nyoe ibarat dong, boh. Meunyoe keubeue kadang jeuet keu moto. Kalau keubeue lagak, Rebon. Lagak that keubeue, Fortuner. Agak layé-layé, biôk keubeue meunan atau leumo layé-layé, Avanza. Peujuet ntong nyan nyang na i tanyoe jeuet keu Panther. Kadang. Kalau ho kaméng, jeuet keu Honda. Nyang keu ngon nyan kita nanti melintasi siratal mustaqim. Kita lintasi yaitu siratal mustaqim juga padang mahsyar yang begitu luas adanya. Abang kakak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi tanyoe panitia kurban beuingat-ingat, hana bisa tanyoe meukeureubeuen nyoe bang ya, hana bisa tanyoe meukeureubeuen nyoe iji, tapeuleueh-peuleueh meunan. Sebab pakon? Kepada siapa yang diserahkan kurban, dia akan mempertanggungjawabkan kurban itu sampai di hadapan Allah nantinya. Jangan sampai kurban saudara kita kurang. Bagaimana caranya? Jaga dagingnya. Jangan sampai bék teumarék nyoe tarék sagoe jih. Sebab meunyoe ka ramé-ramé, nanti udah ramé-ramé itu, nyoe tarék nyoe peuduek yue ingka, nyoe tarék até peuduek yue ingka, nyang cok dalam tudoh peuduek ingka, cok kulét biôk. Iku-iku culok yue ingka. Enteuk pasoe lam umpang puwoe rumoh pajoh, haram kita memakan itu karena itu bukan hak kita. Nyan. Bék pajoh dah kan. Jadi kiban cit teungku, makai panitia nyoe beuna. Lagée nyan dipulang, cok keubeue, cok leumo, lakée ongkos bak ureuëng po. Tanyoe kakak nyang meukeureubeuen bang, wajéb jok ongkos bak panitia untuk peusing keureubeuen tanyoe. Meunyoe hana tajok ongkos kiban, jeuet. Cara jih teungku, lheueh geusie lé teungku puwoe rumoh peusing keudroe. Bagi keudroe. Dan ingat, kalau kurban kita itu kurban wajib, han jeuet tajok bak ureuëng kaya. Nyan ingat bang? Hana bisa tabagi keureubeuen nyoe iji tabagi umum ju hana bisa. Bila kurban sunnah boleh. Tapi bila kurban nyan kurban wajib, tak boleh kita berikan dagingnya kepada orang yang kaya. Tak boleh. Khususnya ureuëng miskin dan fakir. Ma nyang toh keureubeuen wajéb teungku? Keureubeuen wajéb nyang kon keureubeuen sunat. Ya. Keureubeuen sunat? Keureubeuen sunat nyang kon keureubeuen wajéb. Payah lagi. Keureubeuen wajéb nyoe terbenar kepada nazar. Kaôi, kaul, kaôi. Kaôi. Nyoe ayo aneuk leumo nyoe singoh nyoe kukeureubeuen nyoe. Wajéb. Maka di ketika panitia teurimong keureubeuen tanyong, "Nyoe keureubeuen wajéb bang, peue keureubeuen sunat?" "Oh, nyoe keureubeuen wajéb." Maka watée nyan panitia data rumoh-rumoh ureuëng nyang gasien-gasien di gampông tanyoe, jak jok keunan. Leubeh sie peuteubiet u gampông laén. Ureuëng kaya, han jeuet jok. Ya, han jeuet jok. Nyoe keureubeuen peue bang? Keureubeuen sunat, bagi ju mandum. Lagée nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oh, kamoe na beuet teungku jeuet keureubeuen wajéb ha bagi bak ureuëng kaya teungku. Meunyoe jeuet ka jeuet. Tapi lôn ék na nyang lôn teumé ilée, nyan ék lôn peutanggong jaweueb dan lôn hana beurani lôn kheun nyan han jeuet. Jeuet. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe nyang meukeureubeuen nyoe singoh ibu bapak, mudah-mudahan korban kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala dan mudah-mudahan tameulakée bak Allah Taala korban tanyoe nyoe beujeuet keu kendaraan bagi tanyoe ketika sampai ke tempat yang huru-hara nantinya. Amin ya rabbal alamin.